हेलो गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल कहती मु ब्लॉग आनी ब्लॉग आनी आज तो आज मु दक्षिणपुर पकई जे एत खास होना कि व्यू भी जाए ना बट आज किसी न्यू टाइप बनैबी आम बाहर 3टा बेलू देखा समस्त कहुई बाहर तो जा तो आज वीडियो बहुत झकास हो तो वीडियो पूरा लास्ट पर्यंत देख नेक्स्ट ब्लॉग कौन आने से भी कह तो चलो वीडियो स्टार्ट करा 10टा पर घंटे 2टा 3टा बेलू बाहर पड़ा आम यू तो 3टा समस्त रेडी हो कह चलो वीडियो लास्ट जाए देख आज वीडियो बहुत मजा करिया देख लास्ट जाए देख Venga para acá, vamos a flotar, tiremos la aventura, si para los parece que tú estás dura. Toma tu cicata la plata con un pase, puso bellaca, fumo, te la mata y no se atrapa, vacila mami, de eso se trata. Si tú eres mi gata, botamos la plata, pégate una mamá, con una como usted, yo loco como tener mi BM, es que nadie tiene lo que tú tienes. Tus ganas y la mía y quiero repetirlo otra vez. Te perdía, qué casualidad, esta noche nos volvemos a ver. No le di la mano del tuyo, ahora mi poder yo te... ¿Y qué? Yo sé que no olvidas cuando yo te lo metía, que tampoco olvidas que en la cama fuiste mía. Cuando sobraba tu psiqueta y también María, y ahora te cuenteaste pero estás sola y vacía. Vuelve aquí, bailame a mí, en el parito me muñeca así. Di que sí, no te psicosí. Por eso trépate, empépate, mami porfa quédate, espérame, en ropa interior que hoy te lo voy a meter, en el PBT, esta noche atrévete, que nadie nos sepa, que nadie nos vea, deje la calle y deje la pelea, solo mi nena, pa' que tú me creas, estoy pa' chingarte, hacerte la idea, tu culo me marea, yo sé que te enreas, toma tu cicata la plata con un pase, puso bellaca, y no se atrapa, vacila mami, de eso se trata. Si tú eres mi gata, botamos la plata, pégate una mamá, más de plata. Yo le ando picado lloro, ando picado lloro, yo soy el Barto con un flow 2050, dímelo Haití, con el Stanley, Dicayú, dame luz, It was at this moment that he knew he fucked up.
सह आई आविष्कार भाई और राहुल भाई और शुभम भाई जन्ना भाई सब आई तो आज ट्रिपटा मस्त चलला बुलाबुली करछु एंजॉय करछु वीडियो फोटो शूट सब करछु तो आज गोटे गोटे कर पोस्ट कर आज ब्लॉगटा केन लागला पूरा देख लो वीडियोटा जगह आस थोड़े बुली जाओ मस्त जगह एटा हूँ दक्षिणपुर आउ थे कहीदे समस्त दक्षिणपुर है बहुत बढ़िया जगह हाँ आविष्कार भाई कहले तो चैनल लाइक सब्सक्राइब कर आ शेयर भी टे कर हम भाई को टिके भल से सपोर्ट करंतु समझते भाई पैसा आइले हम सब मिसी खाऊ मिसी दबा सब बोला बांटिया सब मिसी घर बसने भांगे ओके बाय बाय।